Je piatok, hlboko večer, dorazila konečne na prezentáciu aj Česká výprava. Pred kamerou máme Slavka Vinogradová. Slavku, ahoj. Zdravím, zdravím všichni. Povedz mi prosím ťa, čo sa stalo, že ste meškali? Lebo myslím, že vy jediní ste meškali. Inak Slováci prišli na čas, Egypťania prišli na čas, Taliani prišli na čas. Vy ste meškali. Tak sme si zašli na kavčo, pivečko, pohoda, klid. Ne, my sme přijeli všichni dohromady. Tam byl problém v letadle, že o hodinu se zdržela letadlo a všichni čekali na Českou republiku. A pak sme leteli dohromady. Takže spíš je to chyba na letišti. Ja viem, že to počasie nebolo veľmi dobré, ale napriek tomu videl som pred chvíľočkou českú reprezentáciu, máte veľmi dobre pripravený tým. V čom je to, že tí Češi, tí mladí sú tak dobre prichystaní? Asi majú dobrí trenéři a držou dobře, ale opravdu tady musím uznat, že opravdu jsme přijeli nachystaní, jak Masters, tak i junioři, tak i dvě máme body fitnessky, jsou dobře nachystaní, já si myslím, že jsme mohli zabodovat tentokrát. Zkus mi prosím tě prezradit, jaké ty máš postavení v Českom zveze kulturistiky? Já jsem předseda vrcholového sportu, ale zároveň jsem statní trenér juniorů. Já jsem věděl o té jedné funkci, o té druhé jsem nevěděl. Ale vieš mi povedať, kto z českých reprezentantov má takú reálnu šancu na zisk medaily podľa teba? No, je to vždycky těžký obzvlášť soudit takhle na mistrovství světa, když nevím tu konkurenci. Já říkám, všichni jsou fakt nachystaní dobře. Myslím si, že ten Horák, jeden junior od nás, který opravdu toho dáváme jako hodně vysoko. A čo sa týka teba, ty si definitívne závisl súťaženie na Klinec, alebo zvažuješ nejaký návrat. Pýtam sa na to úmyselne kvôli tomu, že pred 12 rokmi prestal súťažiť Erčan Demir a teraz po 12 rokoch sa opäť vrátil na súťažné pódium. 10 rokov dozadu myslím, že prestal súťažiť Hakan Gimiš a Abdullah Aykutluk, to sú vlastne chlapci z Turecka, teraz opäť súťažia, ako to je s tebou? Se mnou, v srdce som vždycky sportovec a kulturista, ale miel som zranení, taky se mi narodila dcerka a taky... Počuli sme o tom? Áno, a taky otevírám teď svůj fit centrum, takže teďkon udělám nějak svůj život, zařídím a určitě mě uvidíte, určitě ještě vyjdu závodit. Dobre, Slavko, ďakujem veľmi pekne za rozhovor, držím prsty, nech sa darí a verím, že tvoje predpoklady sa naplnia. Úprimne dúfam, že Češi budú mať podstatne viac medailí ako tú jednu. Prajem všetko dobré. Ďakujem vám, ďakujem. Takže pred kamerou máme Janu Černovskú. Jana hovorila, že máme jej dať veľmi ľahké otázky. Pythagorová veta, aká je? Ježiši. Dobre, tak niečo ľahšie. Archimedov zákon. Ježiši. Tak radšej nic. Dobre, nechajme srandu srandou. Jana, my ťa registrujeme 3 roky. My sme ťa poprvýkrát videli na tvojej prvej medzinárodnej súťaži. To bolo v Plzni, je to tak? Áno, presne tak. Tam si vlastne začínala a bola si veľmi vystrašená. Myslím, že tam si sa dostala do finále, ale nebolo to ešte na medailu, je to tak? Áno, skončila som v Plzni na 6. místě, ale pro mňa to bol přesto veľký úspěch, pretože som sa dostala do toho finále, že? Ale medzi tým sa veľa zmenilo. Ja viem, že ty si majsterka Európy. Dokonca s našou Janou Kolbáskou si bojovala o titul absolútnej majsterky Európy. S akými ambíciami si prišla do Turecka? No, tak do Turecka s těma největšíma. Ale samozřejmě nevím ještě, jaká je konkurence. Soupeřky jsem žádný neviděla. To je kvůli tomu, lebo neskoro jste přiletěli. Přesně tak, no. Nebyl čas ještě jako to tak nějak z tady rozkoukat. Ale každopádně jako bych samozřejmě chtěla co nejvíc, no. Já ti úplně držím prsty. Ako vyzeral ten tvoj poslední týden? Bylo to velmi náročné vyladit formu na mistrovství světa juniorů? Ano, bylo to hodně náročné, protože... Poslední 2 týdny jsem jela vlastně dvoufázové tréninky, jela jsem každý den a střídala jsem tělo obden, takže jsem vždycky protočila obden prostě celé tělo. A jídlo, to už bylo taky minimum. To znamená, v podstatě si ani nejedla, tak jsem počul? Ano, asi tak nějak, jako kdybych to řekla, tak jsem měla asi 200 gramů masa a 4-6 vajíčných bílků. Tak to si jedla teda hodně. No. Zelenina musí byť. Dobre, ja ti držím prsty, ja verím, že to dobre dopadne. Úprimne povedané, vyzeráš ďaleko lepšie ako pred tými 3 rokmi v Plzni, keď sme ťa videli poprvýkrát. Dokonca si aj taká sebavedomejšia. Tam si bola taká zakriknutá. Ja verím, že na svoje konto pripíšeš ďalší dobrý výsledok. Úprimne verím, že to bude medaila. Uvidíme zajtra, aká to bude. Stretneme sa po semifinále. Prajem všetko dobre. Ďakujem moc.